Nkomeza kwifuriza ibihe byiza cyane kuri kujya Toka Sport ubuzima bwa mbere mu mateka kabisa. Amavubi nibwo bwa mbere hamagaye abakinnyi bakina amashampiyona akomeye menshi cyane y'u Burayi. Harimo abakiniye Arsenal, harimo abakiniye mu ikipe yo mu Bufaransa, abakiniye mu ikipe y'igihugu Bufaransa, harimo abakina muri Belgique, harimo abakina mu Buholande rwose cyane, harimo n'abakina mu Bwongereza. Hose turakubwira uko byifashe, hanyuma turazamuka. Suarez na Messi bashinze ikipe zizakina mu yihe shampiyona mu kihe gihugu. Transfer ya Lamine Yamal nayo irakomeye cyane, nayo turakubwira uko yifashe, ese yarangiye, harabura iki, n'ibindi byinshi cyane bigenda bivugwa. Hanyuma rero ni transfer zivugwa hano mu Rwanda. Rero kaduhere hano iwacu mu Rwanda, rero mu bakinnyi bashya bahamagawe mu ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi izakina na Algeria mu mukino wa gicuti ibiri, harimo n'uwigeze gukina ikipe y'igihugu y'Ubufaransa. Aba bakinnyi abenshi barimo hano murebye ku nkuru zacu twabanje kuhakorera kuri Toka Sport ubuzima, abenshi bagiye barimo. Wowe uwumve ni abakinnyi benshi cyane kabisa b'abahanga bakina muri shampiyona zikomeye, bakiniye shampiyona y'Ubufaransa. Hanyuma rero ukaba bimeze gutya. Mu bakinnyi bashya bahamagawe mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi izakina na Algeria mu mukino wa gishuti, harimo n'ukinira Luton Town mu Bwongereza. Kuri wa gatanu nibwo atera Mpush utoza Amavubi yashyize hanze abakinnyi 27 bazifashisha umukino wa gishuti yo gushaka itike y'igihugu, yo gushaka ikipe y'igihugu izakinamo, mu gushaka ikipe y'igihugu izakinamo na Algeria. Mu bakinnyi bahamagawe harimo ku nshuro bakina ku mugabane w'i Burayi, abo ari Enzo Hammond na 22 usanzwe akina Angoulême FC muri shampiyona cyiciro cya 4 mu Bufaransa. Batwara bavuye kuri Toka Sport mu bakinnyi ashobora gukina Amavubi. Umukinnyi ukina ibyugarira yatangiye gukina ruhago ahereye mu ikipe ya Paul Espoir Saint-Sébastien mu Bufaransa, nyuma akomeza mu ikipe ya Genk, naho mu mwaka ushize yerekeza muri Angoulême ari nayo akinira kugeza ubu. Ale Enzo Hammond ufite se umunyarwanda witwa Yves Mudeyi yigeze guhamagarwa n'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa afatanyije imyaka 17. Hari Dari Nkurikiyimana usanzwe akina Denderi yo muri shampiyona cyiciro cya mbere mu Bubiligi. Umukinnyi yari mu bakinnyi bakiriwe n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa muri 2022 ari kumwe n'ababyeyi be. Hari kandi Kayibanda Claude Smith ukina Luton Town yabatanyije imyaka 21. Uyu mukino twaravuye kuri Toka Sport ubuzima umukinnyi ashobora gukina ikipe y'igihugu Amavubi imyaka 18 ukina mu kibuga hagati. Ababyeyi bakomoka mu Rwanda yatangiye gukina ruhago muri 2018 ahereye mu ikipe y'abato ya Luton Town, gusa mu mwaka ushize nibwo yasinye amasezerano ya mbere muri iyo kipe y'abakuru. Abakinnyi bahamagawe kandi harimo Kagere Meddie ukina na Mungu FC muri Tanzania. Umukinnyi asubiye mu Mavubi nyuma y'iminsi 792. Utazamu Kagere Meddie aherukaga kugera mu Mavubi, kugaragara mu Mavubi tariki 29/3/2023. Umukino Amavubi yatsinzwemo na Benin ibitego 3-0. Turako umukino warangiye ari igitego kimwe ku busa. Enzo Hammond rero akina Ubufaransa mu ikipe yatanije imyaka 21, n'umukinnyi nawe ukomeye cyane yo kwitegaho byinshi. Hanyuma rero ikipe y'u Rwanda y'Amavubi hamagara 27 n'abakinnyi rero Tuzamuvadera Mpush yashyize hanze kuri wa gatatu. Abanyezamu Ntwari Fiacre, Clement na Ishimwe Pierre. Kandi tugiye kuvuga rero abakinnyi bose uko bahamagawe ku rutonde. Hara twagiye twanyuramo abakinnyi bajemo bwa mbere n'abadaheruka, mbese zari update. Umukinnyi mutoza Adela Mpush yashyize hanze kuri wa gatanu abanyezamu Ntwari Fiacre dufite ikipe, Buhake Clement na Ishimwe Pierre. Bamyugarira n'umugabo Claude Ale Enzo Hammond Fitina Ombolenga, Uwimana Noe, Mutsinzi Ange, Manzi Thierry, Niyigena Clement, Nshimiyimana Yunus, Kavita Fanuel na twaramabwiye akina muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ngabije Brian Clovis
hanyuma abakina hagati ni Nkurikiyimana Darling nawe n'umukinnyi mushyashya Nganji, hanyuma Bizimana Djihad, Ndisha Bonheur, Ruboneka Jean Bosco, Muhire Kevin, Kayibanda Claude, Smith kina Luton Town. Tukaba twaguye muri suri kuri Top Sport tuzamure kabisa twumva neza ari byinshi cyane. Hanyuma Imanishimwe Djabel nawe akaba akigarutsemo, akaba ataraherutse guhamagarwa. Hanyuma rero Uwimana Noel, hanyuma Ange Mutsinzi nawe akaba agarutse mu Mavubi mu gihe ataraherutse guhamagarwa nawe. Bizimana Djihad kapitene n'ibisanzwe, hanyuma Kayibanda Claude, Smith Luton Town mu Bwongereza nawe akaba azaza acamburiya. Mu bakinnyi muri bano bakinnyi harimo abakinnyi bahamagaye bwa mbere mu Mavubi ari Enzo Hamon, akaba akina Ange Mutsinzi muri shampiyona y'icyiciro cya kane mu Bufaransa. Nkurikiyimana Dani ukinira ikipe mu Bubiligi, Kayibanda Claude, Smith ukinira Luton Town. Umukinnyi batabonetsemo ni Hakim Sahabu, tutaramenya nimba ari ikibazo cya forume cyangwa se ikindi kibazo, ntabwo yabonetse kandi ni umwana muto uri muri forume. Hanyuma Samuel Goretti w'impamvu atahamagawe akaba ari ikibazo cy'imvune, we niyo mpamvu atahamagawe, wenda ni umukino wa gishuti hagihe match zitari friend yazaba ahari cyangwa se akaba ahamagaye abandi bakinnyi. Bibutsa gukora subscribe, share, comment, ugasangiza abandi zino video. Turacyafite inkuru nyinshi cyane, turacyafite ya Suarez, turacyafite ya Yamal ndetse n'ibindi byose uko byifasha. Hanyuma tuzamukana Messi na Suarez, abakinnyi babiri rero b'inshuti magara bakaba banakinana mu ikipe ya Inter Miami yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Lionel Messi na Luis Suarez bashinze ikipe yabo ikaba izajya ikina shampiyona cy'ikiro cya kane muri Ligue. Hanyuma rero Messi muramwibuka muri Barca, MSN, Messi, Neymar, Suarez. Rero yavuze ko icyubahiro n'ibyishimo kuba ari umwe mu bagize uyu mushinga, amushimira ko yaramuhisemo ndetse anamwizeza gukora ibishoboka byose kugira ngo agire uruhare mu iterambere ryawo. Ni Luis Suarez wavugaga Messi. Luis Suarez aganira na US Today yavuze ko ikipe yabo izatangira ihatana muri Irigwe ndetse ko ari intego ishimishije bagezeho kuri bo, ndetse berekana intambwe nini kuri we no ku muryango we. Ikipe ya Luis Suarez na Lionel Messi bayise Deportivo RSM. Aba bombi basanzwe ari inshuti magara dore ko bakinanye muri FC Barcelona imyaka 6, batwaranye ibikombe birimo 6 bya shampiyona, 4 bya Copa del Rey, 2 bya Super Coupe Espagne na kimwe cya Champions League. Kuri muri 2020 bongeye guhura muri Inter Miami muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kabisa, nabwo bakina mu ikipe imwe. Tukiba muri kuri Messi na Luis Suarez bose ni FC Barcelona bayibayemo cyane. Hanyuma rero umwana muto Lamine Yamal yongera amasezerano muri FC Barcelona. Lamine Yamal yongera amasezerano y'imyaka 6 muri FC Barcelona azaza mu mpeshyi 31. Yamal atangiye gukina FC Barcelona nkuru afite imyaka 15 yongerera amasezerano rero nyuma yo gufasha ikipe gukana ibikombe 3 kinirwa muri Espagne birimo igikombe cya shampiyona, Copa del Rey ndetse na Super Coupe ya Espagne. Akaba rero umusore kwitwara neza cyane kabisa, kamwongeje imyaka 6 nta kabuza azaba amaze kugira indi myaka nka 24 bazajya bamuhereza andi masezerano, azaba akiri kwitwara neza. Rero umusanze amaze gutsinda FC Barcelona ibitego 25 mu mikino 115 amaze gukina n'ikipe yakuriyemo. Amaze kandi guhamagarwa inshuro 19 mu kipe y'igihugu ya Espagne ndetse barutse no kwegukana igikombe cy'Iburayi. Lamine Yamal yiyongereye kuri Rafinha n'umutoza Hans Flick nawe aherutse kongera amasezerano muri ikipe ya FC Barcelona i Catalonia. Kabisa rero akaba ari ukubyifashe Barcelona amaze gutwara igikombe cya shampiyona gitwaye, no kureba ko igikombe cy'uyu mwaka bazagitwara ndetse na Champions League bagarukiye ku muryango. Ndabashimiye cyane mwese mukore ko Top Sport, mukomeze mukore like nyinshi cyane kabisa, musangiza abandi zino video, musangiza abandi kuri status za WhatsApp hose kabisa.
wadufashije cyangwa kudutiringa mu bitugu gushyiramo imbaraga nyinshi cyane. Cyaho ijoro ryiza.